aga nüüd head inimesed ei ole minu stuudios üksi. Täna üllatus, üllatus, teeme kõik peaaegu, et teistmoodi, sest nii on ju parem. Stuudios on Triin ja nii üllatav kui see ei ole. Triinu saate külaline on täna filosoof, väärikas inimene Mart Raukas ja et mitte segada vahele haritud ja intelligentsete inimeste jutule, siis ma olen nii palju vaid kui võimalik ja saate juhtimise võtabki üle Triin. Ole hea! Tere, Triin olen mina ja mul on väga hea meel olla täna siin Nõmme Raadio stuudios ja rääkida enda jaoks nii hingelähedasel teemal, nagu seda on filosoofia. Me räägime täna siis sellest, et miks on filosoofiaga tegelemine oluline, miks on see vajalik ja kuidas see võib inimest aidata. Mulle tundub, et olukord on selline, et filosoofia ei ole väga popp teema. Et populaarsed on igasugused eneseabikoolitused. Mulle tundub, et üldiselt on niimoodi, et inimesed pigem otsivad seda, milles nad saavad pimesi uskuda. Või et inimesi, tähendab, et paljusid inimesi iseloomustab see, et nad usuvad nagu millessegi pimesi. Kas siis usuvad poliitikud või siis usuvad mõnda religiooni esindajat. Et pigem on inimesed nagu niimoodi, et nende pead on otse, oleks just kui nagu aheldatud, et nad näevad ainult otse ette ja nad ei näe, mis on vasakul, mis on paremal, et nad ei näe nagu mingit teisi lahendusi. Ja miks see nii on, et võibolla ühelt poolt seetõttu, et, no, et inimesed on just kui nagu masinad, nagu tänapäeva ühiskonnas, nad peavad töötama ja neil ei olegi nagu aega, et peatuda ja mõelda, et kes ma olen ja miks ma olen ja mida ma siin üldse teen. Et ühelt poolt nagu no, riigivõim ei soosigi nagu sellist no, filosoofilist mõtlemist, kuna võim ei salli vaimu, et võim tahab, et pimesi temasse usutakse. Et olete te nõus selle jutuga? Tere, ka minu poolt väga tore on olla taas Nõmme raadios, eriti kui Margusele lisaks on siin nii kenad ja targad daamid, nagu meil täna on. Ja no, siin väga kena sissejuhatus oli tehtud ja räägiti siis sellest, et filosoofia ei ole tänapäeval popp. Ja et filosoofia on Triinule ingelähedane asi, millest järeldada saab, et Triin ei tegele ainult popide ja moodsate teemadega, vaid asjadega, millel on ka ajalooline traditsioon ja ulatus. Ja ka see, et no, inimesed tänapäeval kipuvad pimesi asju uskuma, aga ma küsikski võibolla sissejuhatuseks nüüd, et mis on see, mis eristab asjadesse pimedat uskumist, asjadesse mitte pimedast uskumisest? Küsimuste küsimine, ma arvan. Oma peaga mõtlemine. Sellepärast, et no, religioon tahab tegelikult, et me usuksime pimesi, et me ei küsiks liigset küsimusi. Et me lihtsalt usuksime, et asjad on nii ja mitte teisiti. Samamoodi poliitikud ju meile ütlevad, et no, näiteks, et, no, et majandus areneb, Eesti läheb hästi. No, paljud inimesed usuvadki seda, et majandus areneb Eestis läheb hästi. Aga kui hakata tegelikult vaatama, et on ju palju neid, kellel ei lähe hästi, et noh, kogu aeg räägitakse mingitest suurtest numbritest, et on palju lapsi, kellel ei ole piisavalt toitu näiteks. On inimesi, noh, kes peavad hakkama saama väga väikese rahasummaga. Et kui meil on riigis inimesi, kellel tegelikult ei lähe hästi, kuidas me siis saame öelda, et riigil tervikuna läheb hästi? Et kui on nii palju neid, kes reaalselt kannatavad, et no, pimedast usust eristabki minu mõelest see, et me hakkame küsima, miks, kuidas, kas võiks olla ka teistmoodi, et me ei pea seda ainuvõimalikuks, mis praegu on, et me ei ütle, et nii ongi nagu paratamatu, et nii asjad ongi, et, no, et tähendab, mujal on veel hullemad, aga me peame nagu lähtuma sellest, mis on ideaal meie jaoks, et mitte võrdlema seda, et no, mujal on veel hullem. Ehk siis me võime öelda, et see, mis eristab pimedat uskumist, niisugusest usust, millest kasvab välja kindlustunne ja usaldus, on siis, et mõistuse poolt on see kontrollimist leidnud. Ehk siis me jõuamegi selle juurde, mis filosoofia
peaks olema ja suures osas ka on olnud, see on mõistuse tegevus põhiliste küsimuste suhtes, kes ma olen, mida ma pean tegema, mis on maailm meie ümber, mis on moraaliseadus meie sees. No võt, need küsimused ja et kui see põhiline karkass või fundament on olemas inimesel, siis ta saab ka sinna asetada juba konkreetsemaid küsimusi. Kaas arvatud neid, mida valitsus tahab, et me peaksime aktsepteerima, aga siis tark inimene ei võta neid asju enam pimesi ja enamasti ta ei pruugi ka olla seda meelt, mida talle valitsuse poolt esitatakse. Ehk siis me jõuame ka selleni, et miks filosoofia on ohtlik tegevus, sest filosoofia seab a priori kahtluse alla võimu poolt esitatavad väited. Ja juba see, et sa neid ei aktsepteeri niisuguse kiirusega, nagu seda soovitakse, sa vajad aega mõtluse jaoks, vaat see on filosoofiale väga iseloomulik tegevus ka. Aga kui ajalooliselt vaadata, kui küsida, et mis filosoofia on, sellele saab ju, eks ju väga paljudest vaatenurkadest vastata alates, siis puht keeleliselt, et see filosofia, mida teatakse või filosoofiselt tarkuse armastus või tarkuse armastamine kahest terminist kokku pandud sõna, aga filame tähendab ka embame või kallistame, et see on see, mida sõbrad oma vahel teevad, et selline sõbralik embus koos olemine. Vaat Pythagoras või eestipäraselt Pythagoras oli siis teadavalt esimene, kes seda sõna enda kohta väga meelsasti kasutas ja see tähendas olukord, et kus ma ei saa lihtsalt olla ilma filosoofiata, nii nagu mul on halb, kui ma olen ilma oma heast sõbrast, mul ei ole seda elementi, mida ma nii vajan, et kui mul ei ole seda filosoofiat, siis ma ei tunne ennast hästi, vaat see on üks niisugune antiikne tähendus. Ja see tarkus armastus ei tähenda mitte seda, ma nüüd võtan mingisugused õpikud ja ajan ennast nagu teadmisi täis, vaid see just tähendabki sellist mõistmist, et filosoofia minu mõelest on nagu teatud suhtumine ellu või see on teatud viis maailma mõista, et mul ongi nagu valida, et kas ma nagu suhtun kriitiliselt, nagu tähendab sellesse, mis toimub ühiskonnas, aga sellesse nagu tähendab näiteks väidetesse, mis mulle öeldakse, et kas ma võtan nagu neid väiteid kriitiliselt või ma lihtsalt võtan need omaks, sellepärast, et mul ütleb seda keegi, kes on võimupositsioonil. Et see ongi nagu selline ellu suhtumise nagu viis minu mõelest. Et kui ma loen näiteks mingisuguseid teoseid, siis mu eesmärk ei olegi see, et ma nüüd jätan meelde, kes mida ja kuidas ütles, vaid et neid tähendab, et erinevad filosoofide kohta lugedes, ma tegelikult veendun selles, et kui erinevalt me tegelikult asju mõistame, et kõik meist mõistavad mingit ühte sama asja erineval viisil. Ja palju lugemine ei õpeta tarkust, seda Heraklitus või Herakleitus Eesti päraselt juba täheldas. Filosoofia mõtiskleb asjade üle seadmata endale tegelikult piire. Ja see piiride endale mitte seadmine ongi ka ohuolukord. Filosoofia on ohtlik mitte ainult võimule, nagu siin Triin õieti väitis, aga filosoofia kujutab endast tegelikult ohtu ka inimesele, kes mõtleb, milles see oht seisneb. See oht seisneb selles, et kogu sinu senine maailm võib pea peale paiskuda. Ja seda tuleb niisugustele järeldustele ja sa omandad niisugused vaated, mis ütleme praktilises mõttes ei pruugi sinu igapäevast elu toetada. Sa võid sattuda konfliktsituatsioonidesse, sa võid olla võimudele ebamuga ja lõpuks sa võid jõuda niisuguste järeldusteni, mis kogu sinu senise turvalise elu tegelikult pahupidi pöörab. Ka selles mõttes filosoofia võib olla ohtlik ja filosoofia armastamine on nii nagu armastuse olukord, et armastuse nimel mõni inimene teeb
teeb asju, ta käib selle jägele, kus on tema armastatu ja filosoof käib siis selle nii-öelda teadmise jägele, mis on kuidagi pidi nähtav olnud temale ja ta tahab temaga koos olla üha rohkem, ta tahab üha rohkem seda mõista ja see on antiikne filosoofia tähendus, kui me vaatame, kuidas filosoofiks tänapäeval saadakse need õppekavad ja noored inimesed keskkoolist ilma, et nad midagi oskaks, hakkavad filosoofiat õppima ja teatud tekstid ja raamatud, et praktika, kuidas omal ajal Tartu ülikoolis filosoofe koolitati, seisnes näiteks selles, et sa kõigepealt omandad mingisuguse eriala või vähemasti see mitu aastat edukalt õpid, sa oled arst või sa oled füüsik või matemaatik, et see kindel eriala siis loob sulle niisuguse keskkonna ja õppeprotsessi, kus sa paratamatult pead eksima. Ja sul tekib mõistmine, et mitte igasugune mõttetegevus ei ole korrektne. Sa oled nii palju raamatuid kokku lugenud, aga et ikkagi tõestus ei tule välja või see katse ei tule välja või kogenud arst ütleb, et sul käed värisevad, sa ei saa opereerida ja tähendab õppimine katse eksimise meetodil. Ja kui nüüd noorel inimesel seda kogemust ei ole, aga on ainult filosoofia tekstid, mida siis niimoodi kümnete, sadade kaupa pähe õpitakse, siis midagi väga olulist on tegelikult puudu, on nagu terariist, mis ei ole terav. Väliselt vaatad, on nagu mingisuguse suure noa kuju ja käepide on ka tore, aga väga hästi see ei lõika ja lahingusse sellega ka kuidagi pidi ei lähe. Et vaat, mõistus peab olema ka teritatud, mitte ainult omama volüümi siis loetud raamatud näol, vaid selliseid paradokse ja absurdsusi ja loogilisi vastuolusid läbi lõikama ja avama. Et see on väga niisugune oluline moment ka. Nüüd üks asi veel, mida me päris varakult filosoofias näeme, ma räägin siin antiik-Kreeka filosoofiast, see on see, et filosoofia on ka kuidagi inimese teenistuses. Mitte ainult mõtleja ise, vaid ka inimese teenistuses, ehk siis eriti hellenistlikul perioodil joonistub välja filosoof kui terapeut, filosoof kui treener, filosoof kui atleet. See on see, et sa treenid ja mitte ainult ise ennast, aga treenid kaas kodanike. Diogenes eestlastele rohkem tuntud kui Diogenes, kõik need skandaalid, millest Diogenes Laertios kirjutab oma filosoofide eluloost ja selle mõtleja kohta ka päeva ajal lambiga Ateena linnas ringi liikuda ja öelda, et ma ei näe ühtegi inimest või siis teine tore lugu, mis võib-olla filosoofi rolli kirjeldab ka üldisemalt, ma ütlen Diogenes ja eestipäraselt Diogenes sattus mereröövlite kätte ja nagu tolla aja praktika oli, pandi siis müügile ühes linnriigis ja orjaturul ja orjaturu manager siis küsib Diogenese käest, et kuidas sind esitleda. Kliendid on kohe kohal ja üks on siis kokk Traakiast ja teine on siis aednik Saamoselt, kes ka obuste asja jagab, aga mida ma sinu kohta ütlen, kes sa oled? Ja siis see vastus, mida Diogenes annab, ütleb, et tema on antropon arhin või siis see, kes juhib inimesi, valitseb inimesi. Arhin, juhtida, valitseda, inimeste juhte valitseja. Ja kui ta siis seal orjaturul ühte väga uhkelt riides rikast koorintlast näeb, siis ta hõikab sellel mehele, hei sina, sinu välisest käitumisest on näha, et sa vajad endale isandat, et osta mind. Nii et niisugused toredad humoorikad lood, anekdoodid sisaldavad eneses ka väga sügavaid sissevaateid sellesse, mis filosoofia on ja ta on treenimine, ta on harjutamine ja kuni elu lõpuni, mida vähem seda elu jäänd on, seda intensiivsemalt harjutada
tuleks erinevalt tippsportlastest, kes siis jäävad noh, küllalt varakult juba pensionile, on filosoof seda laadi atleet ja sportlane, kes lisab tempot veel juurde, kui noh, elupäevade lõpp on lähedal. Et seoses nüüd filosoofide ja poliitikutega mulle meenus see, et Platoni jaoks oli ideaalne valitseja ju just filosoof. Et kui ma nüüd õigesti mäletan, siis tähendab selleks, et saada valitsejaks, selleks pidi mees, tähendab ta pidi vist olema kas 40-aastane, seal oli mingisugune vanuse piir ka, kui vana ta pidi olema, mida ta nagu pidi kõik õppima, ja et ideaalne valitseja siis oleks just filosoof. Ja noh, tänapäeval on nii, et või tähendab noh, üldse, et poliitikud ju noh, filosoofe ei salli. Et lihtsalt mul tuli nagu see nagu seos, nagu meelda. Aga ma tahtsin küsida nüüd selle kohta, et tähendab koolides filosoofia õpetamine, et sellega on vist väga halvasti lood? No jah, et valitsejad filosoofe ei salli, aga kes üldse filosoofe salliks? No jah, keegi ei taha, et ma tõdendest kaheldaks. Nüüd see küsimus, mis koole puudutas, jah, Eestis on... Ma ütlen, et ma ei ole kõige paremini kursis, aga ma aeg-ajalt ikkagi kuulen oma endistelt kolleegidelt, mis filosoofias Eestis siin toimub. Koolides on vähendatud filosoofia õpet kohtades, kus ta jutt on keskkoolides fakultatiivselt on. Seal seda ainet annavad valdavalt pastorid. Meil on Eestis tekinud olukord, kus on niisugune mitte püha liit, siis luteri kiriku eelkõige ja siis valitseva võimu vahel. Ja no võt, üks siis hoiab suu kinni teatud tegude suhtes ja teine siis võibolla eraldab teatud hüved. Mida üks sellest võidab või teine, noh, kes seda oskab öelda, aga on ju kümneid ja kümneid kaplani kohti loodud, tähendab inimesed, kelle ameti nõudeks on, et sul on teoloogiline haridus ja et sa siis oled vanglates või sõjaväes või politseis või nüüd on kaplanid ka spordiühingute juures, et mida need kümned ja kümned kaplanid, kes on riigi palgal tegelikult korda saadavad või teha eevad peale selle, et nad riigi palka saavad, et see on küsimus. Ja kui me vaatame näiteks Vikeraadios, kes igal hommikul räägib, on ju palveminutid ja see on riigi raadio, lisaks pereraadiole ja raadio 7, mis veel olemas on, et miks peaks riigi raadios niisugust asja või miks peaks ainult siis kirikute nõukogu liikmeteks olevate konfessioonide liikmed seal esinema, miks ei võiks mõni filosoof näiteks seal ka sõna saada. Või siis võibolla mõne muu religiooni esindajaga oma mõtteid väljendada. Jah, ja, need filosoofi minutid võiksid olla hoopiski. Ja ise asi, kui palju üldse filosoofid on võimelised tänapäeval rääkima, et filosoofia tegevus on kapseldunud väga palju elevandiluust torni ja filosoof inimene on ju loomult, eks ju, et kes on oma loomult ja kutsumuselt ja andelt filosoof, lisaks sellel on olemas professionaalsed filosoofid, kes on ülikoolides, loevad loenguid, on filosoofia teaduskond olemas, Tartu ülikoolis on filosoofia osakond, õppetoolid, Tallinna ülikoolis ikkagi mingid filosoofiat antakse veel. Et need on professionaalsed filosoofid, ehk siis nad teenivad leiba selle tegevusega. Ja ka nende arv on tegelikult ju vähenenud ja need samad hädad, mis ülikooli tervikuna siis ründavad, sellest võib eraldi rääkida, mis need hädad on, et need saavad osaks ju ka filosoofidele. Et need on niisugused nõuded, mida noh, üks filosoof... Hea meelega tõeline filosoof ei ole nõus kandma, aga no, siin ongi küsimus, et kui võt siis riigi palgal olevad filosoofid on õiged filosoofid või nende hääl on väga nõhk. Kui me praegu
võtame meedia lahti või ütleme niisuguse ühiskondliku debati, kui palju me üldse näeme seal esinevat filosoofe. Ja küsimus on, et kas nende hääl peakski olema, kui nende hääl nii nõhk on? Kas seda peaks kunstlikult võimendama või milles see probleem seisneb, see on küsimus. Nii et filosoofia tegelikult panus ja roll Eesti ühiskonnas on kaduv väike. Ja kuigi tegelikult filosoofi on ju teema, mis võiks huvi pakkuda paljudele. Ja võib-olla filosoofid peaksid ka ise tahtma seda, et tähendab, et rohkemad saaksid aru sellest, mis siis on filosoofias huvitavat ja põnevat. Et ma mõtlesin praegu sellest, et tähendab, lastes on see uudisim olemas, et väga paljud lapsed küsivad, tähendab, mis on headus, mis on sõprus, aga see huvi kuidagi siis kas tambitakse maha või see jääb nagu kuhugi, no sellega juhtub midagi, sest tegelikult lastes on see loomupärane huvi olemas, aga see kaob lihtsalt ära meie haridussüsteemi käigus, see kaob ära. Lastes on see loomupärane huvi olemas ja see, et ära kaob, sellest on kohutavalt kahju, aga ühest küljest, et lapsesse ära kaob, on ka loomulik. Sest tekib aru saamine, et maailm on praktiline, on vaja toime tulla ja filosoofia jaoks ideaalne tingimus on see, kus inimene mitte millegi pärast just nagu muret ei tunne, eelkõige sellised eksistentsiaalsed mured. Ega antiik Kreekas ju filosoofiaga mõned orjad ka tegelesid, aga ütleme, ega neil ei olnud ka suuri eksistentsiaalsid muresid. Et filosoofia hoiak tähendab seda, et ma endale esma ülesandeks sean ise enda ja maailma kaemise, mõistmise. Ja võibolla seda leiba mul ei pruugi olla järgmine päev nii palju laua peal või mõned filosoofid olid alguses ka orja staatuses. Aga et sa paned need mured kõrvale ja sinu tähelepanu haarab jäägitult siis küsimus, kes ma olen ja mis on maailm. Ja see tähendab niisugust ka imetlevat vaatamist, imetlevat pilku. Ja selle nägemist, et maailm on ime ja kes ma olen. Ma mäletan, kui ma Kreekas hakkasin käima, siis mul meeldis sättida ennast kusagile kalju nukale, näiteks Miinose palee lähedal, istuda ja kujutada ette, kuidas seal näiteks 3000 aastat tagasi asjad käisid või 3500 aastat tagasi. Või siis näiteks Roodose, Lindose lähedal, kus on kirja pantud siis esimene mereõiguse teadaolev dokument, et sa istud ja et väga palju ei ole see füüsiline niisugune reljeef muutunud seal need kaljud ja mäed ja et põhimõtteliselt mõtled sinna juurde need mõningad laevad. Ja et kuidas nad liikusid, kuidas seal tuli reguleerida, kes ennem sõidab sisse, kes pärast sõidab sisse. Et sa kujutad ennast ette sellesse teise aega ja teise maailma. Või siis näiteks, kui me vaatame antiikfilosoofide teoste pealkirju, need erinevad väga palju nendest pealkirjadest, mida me tänapäeval leiame. Või siis näiteks kõndides Peelioni lähedal, seal on kuulus lahingu väli pealkirjaga Kinos Kefalos või siis koera pea, see on see, kus Rooma väed võitsid siis Makedoonia vägesid, et kuidas ja koht, kus siis väidetavalt pandi lõplikult paika, et Rooma militaarmuskel on tugevam kui kreeklaste oma, aga kui sa seal käid ja vaatad neid nõlvasid ja kujutad ette, kuidas siis väepealiku käsu korras sõdurid peavad tormama sinna ülesse, et ülevalt allapoole rünnata, sa näed, kui raske on liikuda, kuidas sinu füüsis tegelikult lakkab või ütleme jääb ressursist jääb väheseks, et siis see on niisugune protsess, mis tekitab lõpuks mõistmise ja just filosof jahib tegelikult mõistmist. Mitte selliste episoodiliste asjade mõistmist nagu, et miks lahing kaotati või kuidas panti kirja mereõiguse esimene dokument, kuidas elu on älja nägi,
aga üldisemalt, et mõista ja niisugune imetlus, teatud muretus võiks öelda, et väikesed lapsed ei taju seda eluraskust, ei koge sellist eluraskust ja nii pea, kui nad seda kogema hakkavad, siis hakkab ka haihtuma see. Lisaks muidugi meie koolihariduse eripärale. Et filosoofia algab imestamisest, et nii on Platon öelnud. Aga ma tahtsin nüüd, räägime natuke teie loengutest, et te pidasite 3 loengut Tallinnas ja ma sain ka ise ühel loengul käia. Natuke rohkem neid ka pidanud. Aga praegu just tähendab selles nagu viimases seerias. Ja. Ja, et ma sain ühel selle loengul käia ja seal te rääkisite olulistest punktidest, mis siis võiksid inimest aidata. Nagu, et maailm muutub ja et on tähtis mõista seda, et maailm muutub, siis seda, et me vananeme, et vananemisega kaasnevad haigused, et on nagu tähtis neid asju mõista. Ja samuti, mis mulle nagu jäi meelde, oli see, et kui on inimestel mingi probleem, et siis lahendusi tuleb eelkõige otsida enda seest. No jah, see, millele te viitate, oli siis üritus, mida me Mauritius instituudis, ehk siis Tallinna Dominiiklaste kloostri vanas klausuuris pidasime ja mille nimeli usalda mõistust. Teine pealkiri oli ka mõtteabi, et maailmas on väga erinevaid abisid, toruabi ja hingeabi ja kiirabi ja mille seisneb siis mõtteabi. Mõtteabi funktsioon on luua mõtlemise selgus ja kord, et väga tihti külm pea ja selge mõistus on inimese parimad kaaslased. Ja põhjus, miks me selle välja kuulutasime, selle 3 etapilise koolituse või mõistuse abi oli, et inimesed on kaasajas väga suures segaduses ja et anda neile mingisugune alus või aktiviseerida nende mõistust, ma rääkisin nii lihtsalt, kui seda veel võimalik on, ilma mingeid termineid nimetusi kasutamata, sest et kui sa nimetad mingeid nimesid, inimesed hakkavad koheselt lahterdama, aga kui sa nimesid ei nimeta, siis võib loota, et inimesed hakkavad ise mõtlema, et kuidas see või teine asi on, et kui Platon on juba ütelnud, noh siis kuidagi see lahterdatakse ära, aga et hakata ise mõtlema ja need teemad on niisugused, mis on universaalsed, see on inimelu universaalne koordinaadistik. Tegelikult me ei tea, kes me oleme. Tegelikult me ei tea. Ja me oleme üks suur mõistatus ja mida me siiski teame või millest oleks mõistlik alustada, on see, et me vananeme, et toimub muutus. Muudatused leiavad aset ja toimivad. Ja inimesed muidugi nad ju teavad, et asjad muutuvad ja teavad, et vananevad. On küsimus, et kuidas sa seda tead? Kas sa lihtsalt seda ütled mööda käies või siis hetke mõtled selle asja üle, vaatad peeglisse ja siis püüad sättida ennast niisuguse nurga alt, kus sa kenam välja näed, julgustad ise ennast või siis sa vaatad sellele asjale silma. Ja vaat see on seda sorti mõtisklus või mõtlus, mis kutsub inimest julgelt teatud asjadele, teatud reaaliatele silma vaatama. Ja ära rahuldu liiga kiirete vastustega. Püsi selles mõtteseisundis. Uuri seda, liigu selles sügavamale. Mida tähendab, et ma vananen? Mida tähendab, et asjad muutuvad? Mõtle selle asja üle. Ja mõtle kauem, kui see tekitab sinus rahutust, kui see tekitab sinus valu, kui see tekitab sinus sellise ärevusseisundi, siis mõtlemise rada ongi niisugune, et sa sammud seda teed pidi edasi. Ja teine asi on see, et noh, nagu sa ütlesid ja me rõhutasime, et tulevad haigused, vältimatult tulevad haigused. Sa ei saa lõpuni neid eemale lükata. Teiste sõnadega teada seda, teadvustada seda täie selgusega pigem varem kui hiljem tähendab, et sul on võimalik ennast treenida. Treenida mitte, et haigused ei tuleks, aga treenida, et sinu meeleseisund ei ole siis paisatud
tasakaalust liiga palju välja. Kui näiteks arst sulle ütleb, et teil on viimase staadiumis vähk, et väga kahju, aga tavaliselt arstid ütlevadki niisuguseid asju väga sellise kiretu ja külma häälega, et noh, see ongi fakt. Aga see fakt langeb missugusesse pinnasesse inimese teadvuses. Harilikult seda kirjeldatakse nii, et ma 3 päeva ei suutnud ingata. Arst mulle sellist asja ütles. Ma olin täielikus šokis. Peale seda paljud noh, sööstavad mingitesse lõbustustesse või elujänu hakkab niimoodi voogama inimeses, et võtta elust veel, mis saab. Et need on käitumised, mida võiks nimetada arulagedaks. Miks? Sest inimene on lükanud kuni viimse hetkeni seda mõtet, et ta vananeb, et tulevad haigused ja ta sureb. Kuni viimse hetkeni on lükanud seda eemale ja kui see siis paratamatult kätte jõuab, siis ta ei ole selleks valmis. Ta ei ole selleks valmis. Ja see tähendab, et kannatused, mis inimest tabavad, on siis märksa suuremad ja kahju on märksa ulatuslikku. Et antiikfilosoofist me rääkisime ja sellest hellenismi aja ideest, et inimene on filosoof, on treener ja atleet ja ta on ka terapeut või ta on arst. Et väga palju just niisuguses mõttetegevuses, kus sa vaatad julgelt silma ja metoodiliselt vaatad silma nendele reaaliatele. Kes iganes ma olen, kas ma olen mees või naine, noor veel või mitte nii noor, mis on minu haridus ja muu taust, majanduslik jõukus ja kõik see, et ma vananen, tulevad haigused ja sure. Ja selles noh, mõtteabi sarjas ma inimesi natukene õpetasin ka, et kuidas fokuseeritult vaadata, seda ei pea ilmtingimata mediteerimiseks nimetama, aga et kuidas püsida selles mõtluse seisundis, kuidas nendesse ebamugavatesse, ja need on ebamugavad teemad, see on seotud kannatusega, et kuidas sammu järel sisse minna. Ja et kuni hetkeni, kui inimest tegelikult tabab, noh, väliselt vaadates šokk, aga teistmoodi kirjeldas jällegi, et mõistluse täielik selgus, aru saamine, see on see mõistuse valgus. Ja ta näeb seda olukorda, millest ta tegelikult viibib, kuhu rong tegelikult liigub, kus ta on kaas reisija. Ja kuni ta selle šokini ei jõua, siis ta ei saa ka midagi ette võtta, et leida ravimid sellele. Küsimus on ju, et kuidas siis leida ravim sellele, midagi peab hakkama tegema. Inimene, kes seda nii selgelt näeb ja tajub, ta hakkab otsima siis sellist endale ravimit, lahendus selle olukorral. Ja noh, kolmas oligi, et mis see võiks siis olla selline ravim. Aga selles me väga kaugele ei läinudki. Ja mul jäi sealt veel meelda see asja ka, mis te ütlesite nagu väga hästi, et inimene on oma mõtete ja tegude summa. Jah, et laias laastus no, on ju erinevus, eks ju me räägime siin ida mõtlemisest ja lääne mõtlemisest ja mina tundes nii lääne mõtlemist just seda kreeka klassikalise poole pealt ja võrreldes seda olles nüüd mitu aastat võrreldes teatud ida tekstide ja traditsioonidega näen ka väga suurt sarnasust nendes asjades, eriti kui tekis kultuurikontakt Makedoonia Aleksandrose või siis Aleksandr suure ekspeditsioonisõja, militaarekspeditsiooni näol, mille ridades oli ka väga palju noh, meie mõttes teadlasi, õpetlasi, filosoofe, elava loomuse ja lihvitud mõistusega tegelasi, kes siis väga kiiresti said aru, kui omapärane, sügav ja unikaalne on see idakultuur. Ja tagasi tulles siis seda adapteerivad, teevad kreeka pärasemaks, tekivad uued ideed kreeka filosoofiast, täiesti uus stiil. Inimene on oma kannatustega fookuses, Epikuruse koolkond, Piiron, seni ajani ei saada päris hästi aru, et mis see skeptitsismi liikumine tegelikult on, et see on vägagi praktiiline, mitte ainult
niisugune puht filosoofiline oma vormilt oli ta esitatud niimoodi, aga vägagi praktilist teraapilist eesmärki omav liikumine või stoikud või et nad räägivad ja paljuski sarnastest asjadest, samas on erinevused ja niisugune asiaatlik ellu suhtumine, ma ei räägi nüüd inimesest tänava peal, aga see on see, et elu võib olla natuke suurema ulatusega, kui me seda harilikult ette kujutame või kui me oleme läänes harinud mõtlema, et me mingil hetkel oleme sündinud ja siis tekib selline enese pilt või teadvus, me avastame, et ahaa, ma olen olemas siin maailmas ja küsimused, et kes ma siis olen, et ida mõtlemises see ulatuvus on suurem, et aru saamine, et neid eksisteerimise vorme on olnud varasemalt väga palju, ma ei pruugi olla eelmine ses elus näiteks või elusidki, et inimene võib olla mingisuguses teises vormis, mingisuguses teises maailmas, aga mis neid olemise erinevaid vorme ühendab, see on siis ida aru saama järgi kannatus, see on see, mis tundub vägagi terve mõistuslik ka meie tava mõtlemisega ja tajuga kooskõlas olev, et inimene on kannatav olend. Me väga tihti kannatame, aga me ei tunne ära, et me kannatame. Me ei saa aru, et me kannatame. Ja et see ulatubus on jah märksa suurem, kui seda läänes harilikult ette kujutatakse ja see, ütleme, isikuidentsus siis on antud mitte mingite muude asjade mõtlemise või inimeseks olemise või isegi mälu piltide näol. Ma mäletan eelnevaid olemasolu vorme, vaid ta on antud läbi kannatuse. Et see kannatus mingis vormis oli varasem, ta jätkub, on praegu, muutub intensiivsemaks. Ja ka ida aru saama järgi, see, mida me nimetame joovastavaks rõõmuks, ei ole mitte midagi muud kui teatud kannatuse eri vorm. Ideaal on meelerahu, häirimatus, ideaalne tasakaal, seisund. Ja seda me näeme ka siis hellenismi perioodi Kreeka filosoofias väga jõuliselt, just need Kreeka filosoofia koolkonnad. Et ma sooviks ühte asja veel loengu kohta küsida. Mulle jäid meelde sellised märksõnad nagu viha, iha ja ignorantsus. Et mis nendega oli? Kuidas nad olid seotud või millega? Lühidalt öeldes on siis see, et millest see kannatus tekib. Et me kaasa ajal ju kuuleme, kuidas inimesed püüavad emotsioonidest vabaneda ja ma arvan, emotsioonidest ei tuleks vabaneda. Need on tagajärjed, on emotsioonid, samuti ei tuleks mõtetest vabaneda. Millest vabaneda tuleks, on kolmest halvast juurest või õieti nende toimest. Need juured on ikkagi olemas, aga et sa lõikad selle nende toime läbi, see on iha. Ja iha alla on kõik võimalikud sellised soovid, ahnuse, ilmingud, viljatud unelmad, valekujutlused ise endast, kes ma olen ja kuidas ma hakkan olema. Need on kõik iha avaldusvormid, mis lõppkokkuvõttes tekitavad kannatust. Teiseks viha. Viha erineb ihast, aga nad kombineeruvad mõnikord. Näiteks kadedus on üks niisugune meeleseisund, mis inimesele endal on vägagi piinarikas, kadedus tekitab väga palju halba ka teistele. Ja et kadedus näiteks on niisugune segu siis ihast ja vihast. Näiteks tuua näide siis sellest, et kuidas need kaks juurt oma vahel on seotud. Aga kolmas, mis on kõige ohtlikum ja tekitab kõige suuremaid kannatusi, see on vaenlane, mida ja keda me ei suuda identifitseeridagi kohe, see on ignorantsus või et ütleme niimoodi, et ma olen taipamatu ja tegelikult ma olen rumal, ma olen taipamatu.
ja mitte, et ma ei tea vastust ristsõna küsimusele või mälumängu mingit fakti ei mäleta, vaid et põhimõtteliselt ma näen maailma valesti. Ja noh, see on niisugune küsimus, et või probleem, et inimesed kujutavad endale ette, ma praegu praktiliselt räägin, püüan seda mõtteabi asja rekonstrueerida, et inimesed kujutavad ennast ette kellegi teisena, kes nad tegelikult ei ole. On suur hulk inimesi ju, kes riputavad endale, lõikavad kartongist välja mingid medalid ja riputavad endale siis need külge. Neil on kujutlus, et nad on keegi, nad on mingisugune aadli mees või nad on mingisugused rüütlid. Siin on terve rüütlite klubi. Keegi kehastub näiteks kardinaliks, keegi tahab olla midagi veel. Ja kolmandat ja neljandat ja see on inimese pette kujutlus siis ise enda suhtes, et kes ta on ja mis ta on ja inimene tegelikult selle nimel kannatab. See tekitab teistele kannatus, see tekitab kannatust eelkõige ise endale inimesele. Või kui me vaatame neid traagilisi juhtumeid, võtame kriminaalkroonika ja loeme, kes on mida teinud ja mida ütelnud ja egoism äärmises vormis, egoism, teiste kaas inimeste huvidel tallumine, nui pooleks oma õiguse ees seismine. Seal ei ole mingisugust pistmist inimese praktilise toime tuleku või omse päeva jooksul ära elamisega või. Et need inimesed toidavad tegelikult iha, viha ja kõige enamal määral ignorantsust. Aru saamine, mis on maailm. Aru saamine ka selles mõttes, noh, et kas inimesel üldse ning, näiteks paljude idaõpetuste järgi, see on väär kujutlus, et meil on hing. Kui meil on selline väär kujutlus, et meil on hing, siis me hakkame ju tegema mida. Me hakkame hinge pärast hoolt kandma ja muretsema. Tekivad professionaalsed institutsioonid, kes aitavad hinge eest hoolitseda ja hinge päästa. Et kui me asjadele vaatame õieti, siis ma ei ütle, et hing on olemas või ei ole olemas, ma ei võta siin seisukohta, aga ma lihtsalt kirjeldan teatud niisuguseid õpetusi, aga loomoraal on selles, et me oleme ignorantsed ja väga fundamentaalsetes asjades. Harilikult inimesed tunnistavad, et nende mälu ei ole kõige parem, aga nagu Blaise Pascal seda tähendas, enamik nendest, kes kurdab oma halva mälu üle, ei ole valmis ütlema, et neil on mõistus töötab kehvasti. Seda inimesed reeglina ei ütle. Või siis, et neil ei ole maailmast asjade kohta õiget aru saama. Harilikult seda inimesed ei tunnista. Nad ei saa aru, mis elus toimub. Hästi, et üht-teist sai nüüd minu jaoks selgemaks. Ja ma loodan, et teil oli ka huvitav kuulata. Aitäh teile, Mart Raukas. Ja aitäh kuulemast. Aitäh, Triin. Sa oled tubli, tulid hästi toime. Ikkagi kolmveerand tundi saadet läks nagu niuhti. Aga aitäh, Triin. Aitäh, Mart Raukas. Ja eks meie püha sõda läheb kuidagi pidi edasi. Ma loodan nüüd, et juba mõtestatult.